Piglalamayan ng ngunyan ang bangkay ni Kent Jan de Vera, ang 15 anyos na nagbuwis kang sayang buhay matapos na isalbar ang mga pag-iribang nabubutod. Mag-alas 12 ning udto kang Biyernes, Pebrero 10 sa kadagatan na sakop kang Barangay Banoyo, Pilar, Sorsogon. Istorya kan saro sa mga pag-iriban ni de Vera. Nailing niya pang pigtutukdoan kang biktima ang 10 anyos kaaning pamangkin sa paglangoy. Alagad pirang minuto sa nadaang uminagi. Nariparo niya na sanang nabubutod na ang magpinsan dangan ang saro panindang pag-iriba. Kaya tulos na siyang naghagad ng asistensya. Nagduman sinda, masusog digisaki. Tapos mapaturo na maglangoy. Nagbuso ito. Tapos nagbuso man siya. Nagbuso man sukano, kapitbahay. Tapos dumana, pagtulak kay ni, arani na sa balsa. Na ano na kuha na ini. Tapos kang duman na sa kapitbahay, naglubog na siya duman. Makulog man para kay Carmen ang nangyari sa iyang tugang. Alagad pigpapasalamat nindang mag-agum ang pagkakasalbar ni Kent sa saindang aki. Ito pong kang udan mi din na daw po nagalataw. Kaya sabi ko nagdalagan ako, di ako nag-isip na daw wala po ako kay itong dinalagan ko si tugang ko sa ikutabangan sa tugang mi. Maski suaki ko po na nag-abot, dawa ito marurusay na matutumba na dinalagan niya para matabangan sa tiyoon niya. Iyon na po garantig sa niya na matuwangan po duwang buhay na may salba niya. Di bali garo po, tig-isip kayo, di bali siya na sa nagaro po magadaan. Bako sa na madagdagan pa po kung anong problema. Poko mas o menos alas 12:30 ning ugto kang ma-recover na sa ginibong search and rescue operation kang MDR Remo Pilar. Ang hawak ni de Vera, 7 metro ang distansya sa lugar kang pinangyarihan. Binalo pa man kutang idalagan sa ospital ang biktima. Alagad pigdeklarang dead on arrival. Fortunate naman na nakuha pangalawang langoy, nakuha namin yung bata. So, nung nakuha namin, dinala namin sa pangpang, nilagay namin sa aming scoop stretcher. Binigyan ko po ng CPR and nung nakita ko po na bumula na lang yung bibig, ay inano ko na I deem it necessary na madala na agad sa hospital. So isinama ko yung iba kong tao to perform cardiopulmonary resuscitation along the way. In transit kami po to hospital, and pagdating po namin sa hospital ng 12:50, dineclare na po siya dead on arrival. Para naman kay punong barangay Norberto Misal, dapat sanang tauwaning pagbisto ang heroismo ni de Vera na sa iyan ang gadang ibubusol sa lokal na gobyerno, asin matawan maning pinansyal na asistensya ang nabay ang pamilya kang biktima. Napot ko naman si Mayor, igwa man po kuan na maitatabang ang LGU Pilar. Then ang barangay nagakuyan man po kami. Mientras tanto, alas 6:55 ning aga kang Pebrero 10, kang madukayan man ang bangkay kang 63 anyos na barangay tanod na si Arnolfo Aguirre, kan Zone 3 Barangay San Vicente, Milaor, Camarines Sur. Sa impormasyon, nailing ang bangkay ni Aguirre kan sarong parasira na nagpapataw-pataw sa Bicol River sakop kang Barangay Sabang, Naga City. May nakahiling po duman, pag nakahiling po, tag-try po siyang silamber, yung kahoy po na nilagay po sa tubig para may taputan, kaso palubog na po siya. Tapos yung dumang po sarong nakahiling, babae po, medyo nagdad na po, medyo may matik-matik man, so nakubanan po. Nagsabi ng kuramong pong na may nalalamos, pero si tatay po, palubog na po siya. Naglataw pa man po siya, kaso palubog na po sa tagayan, si grabe po si sulog ng tubig din, high tide po siya. Magigirumduman, petsa 8 ngunya na bulan kang mapabareta ang pagkakawara ni Aguirre. Sa presente, padagos pa ang pinagigibong investigasyon kang otoridad, urog na kung nagkaigwaning foul play sa pagkakabutod ni Aguirre. Para sa mga baretang tatak Bicol, Nomer Corporal